Hello everyone, so I'm here right now. So gikan pa ko sa duty no, mapay pag-out na ko. And as you can see, uwan jud ug ako lang jud ning gikalo ang Jollibee. Bahala na lamang basta kay magpandong lang jud ko. And then galakaw-lakaw na ko dinhi kay pitig yung uwan na. Pero madadala raman kay ang uban pwede raman malakaw pud pero gapayong ako gakalo ra ko in taon mga jay. A few moments later. And now guys, kay nakasakay na gid ko og jeep. So man siya, nagkalo lang gihapon ko kay sa libo kayo. Oh my god. So guys, mag-expect lang gihapon ko karon guys nga kanang gabaha jud gihapon dito sa subang dako. Katuod man wanang subang dako mga everyone no. So gabaha jud to surely. Og ako lang sa dakong ipakita ang view no. So mao na siya oh. So ganihara gid ni siyang gaulan but surely nga kanang gabaha na sa dito sa may subang dako dapit. Yeah. Mao na siya oh. Ulan kaayo, maayo gini din hiya kay dili masad ni bahaanan din hiya pero dito daw sa babaw bahaanan kaayo. And then naabot na gid ko din hiya dapit sa may McDonald's Tipulo. So mao ni siya oh. Oh, mao ni ang area nga bahaanan kaayo. Kunya bisan ko baha gyapon kaayo pero nakigyapon mga bata nga magsigig duwa-duwa, magsigig kaligo aning baha nga kahugaw aning baha in town eh. Pero sa ilaha pod kaugalingon nalingaw ra man pud sila. Dili lang pud na nato i-judge na sila no kay as of me sad naka-try man pud ko ani pero dili sad ingon ani nga baha sad nga pirtis ang ituman nakatry mo sa ko anong maligo og baha oh pero ingon ana pero limpyo man sad hinuon to o di nga limpyo kaayo dili jud pareha dinhi ba nga itom kaayo nya baho kaayo ang kuan ana mao na ako pasabot so oh grabe gid intang baha pero ang mga kuan sakyanan maoy makalabang pa mga dagko-dagko mga habog nga mga sakyanan pero ang kana mga luward nga mga sakyanan possible dili gid na sila makaagi. So far ang jeep nga akong gisakyan kay murag nag-stop pa siya kay medyo mura naman siya kabawod naman ni hinoon nga mura man dagat. Hey, at yung makita din ano nga nilamlaw man gyud ang baha kay naaman pud ni bridge din nga giayo pero dugay sa kaayo na human ambot gyasa nila ng kwartahan nga pirti magdugaya na human.
dinhing dapita mas ni grabe na gyud hinuon ang iyahang kalawmon kay umura naman ni tagamurag taga tuhod naman ni dapit. Perti intang luuya sa mga nagpuyo din hino kay kadauan gyud intang maglimpyo sila sa ilahang balay kay para lang sa hugaw. So dinhi lang takutob mauna ni ang akong update karon. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw and please follow for more.